So, grüßt eich miteinandt. Wir san wieder bei GTA unterwegs. Und wir waren, glaub ich, beim Erobern. Halt, da brennt es. Moment einmal. Also wir waren auf Eroberungsfeldzug und haben da Gebiete erobert, weil wir sonst nicht weiterkommen in der Hauptmission. Es brennt da. Ja, was ist denn da los? Da spinnen alle. Jetzt muss ich erst einmal wieder. Oh, oh. Zum Waffenlodn. Denn ich brauch a neie Westen. Das ist vielleicht nicht so gut, wenn wir da durch das Ballas Gebiet rennen, oder? Oder greifen wir an? Da finden wir ja a Westen. Wir müssen grad überleben. Ach, du schau her. Was ist das? Jetzt haben wir die schon mal provoziert. You don't need this no more. So, die kommen von hinten. Hey, was ist denn da los? Spinnt der? So ist da das Feuer löschen, nicht mich. So, jetzt kommen gleich die Typen. Yeah, what you gonna do now? Der nächste bitte. Sehr schön. So, von links kommen noch welche. So, jetzt von rechts. Das da hinten sind, was reiben sie nach hinten? Ich bin vielleicht da. Aua. Welcome to America. Gut. Au, au, au. Wo ist denn der? You wanna get shut up, huh? Gut, dann hätten wir noch einen Herrn. Wir könnten mal auf die Suche gehen nach einer Westen. That's very kind of you. Liegt da nicht rum? Wahrscheinlich nicht, weil das Gebiet so klar ist. Das geht nur ein Stückel da um. Gut, wenn nicht, dann müssen wir durchhalten. Wir sind ja noch ziemlich gut beieinander. Sag einmal, wo rennen die alle hin? Bin doch da. Oh, jetzt kommen's. Jetzt kommen's. You lost the will to live yet? Das war die zweite Welle. I need this more than you, I think. Oh, da schön, da haben wir doch eine. Hat sich schon gelohnt. Oh, you're too kind. So, jetzt kommt die dritte Welle. Gerfer. Got a gun in your face, huh? War der erste. You wanna get blasted? So, gut. Es schaut schon mal net so schlecht aus. Jetzt hammer noch einen so einen Herrn. Ah, you're so kind. What did you expect? It's America. Ja, geh oba. Gut, und schon gehört uns das Viertel. Und wir sind einmal durchgekommen, ohne dass Polizei kommt. Ja, unglaublich. Da haben wir in der letzten Aufnahme haben wir ständig die Polizei am Hals gehabt. Aber dennoch möcht ich mehr in die Richtung vom Waffenladen, denn ich möcht, glaub ich, noch etwas Muni kaufen. Wobei wir jetzt schon wieder in einem anderen Gebiet sind. Wir könnten nochmal erobern. Da ist natürlich wieder überall Polizei, das ist nicht so gut. You gonna stay cool now? Aber was ist denn das für ein Krankenwagen? Give me that. Ja, ich glaube, jetzt haben wir's wieder fertig gebracht. Jetzt haben wir wieder die Polizei am Hals. Jetzt flüchte ich erst einmal. Und zwar in unser Viertel, das ist da hinten. Zum Speichern. Und dann müssen wir mal schauen, was wir noch so erobern könnten. Jetzt müssen wir ja auf Karten schauen. Ja, wir haben schon einiges. Und wenn ich mich nicht täusch, dann brauchen wir ungefähr 20 Gebiete. Aber ich bin mir da nicht so sicher. Ist aber viel, 20 Gebiete. Da müssen wir ganz schön noch was leisten. Let's rock, you old buster. Don't push me. So, wir fahren mal da um. Geh weg. Jetzt fahren wir mal in das gelbe Gebiet. Ich weiß nicht, die Gelben sind doch die Latinos oder so, oder? Ach, da haben wir schon welche. You idiot! Um Gottes Willen, die sind ja überall. Ist Polizei in der Nähe? Da sind sie eh schon wieder. Möchten die von mir? Weg. You lost the will to live yet? Bandenkrieg, keiner? Immer noch nicht. This the best you got? Normal gelangt's, wenn man drei umbringt. In dem Fall irgendwie nicht. So, Moment einmal, die Herren. For the Grove, dude. We gotta put work in. Put work right now. Put it on that guy. Is all right. Respond to a 1037 in Hey, what you waiting around for? What you think now, fool? We got some work to put in. You down? Homies, over here! Da sind sie schon wieder. Kruzifix, geht's weg. Da sind sie auch schon wieder. Stay close. So, wo san die Latinos? Koaner do. Ich geh mol do fire. What y'all waiting for? I gotta make a getaway. Move! Jetzt wart ma wieder bei die, ja, bei die Violetten. Aber ich seh koan. Hey, come on, man. I thought we was banging. Ja, das kann sich jetzt e bissel hieziehen, bis wir mol die 20 Gebiete beinand haben. Schon wieder Polizei do, hau mol ab. Ja, und keine Gegner do, oder wie? Gibt's das? Das san aa keine. Do könne ma das Viertel gar net übernemme, wenn ma irgendwie koan Bandenkrieg provozieren können. Ach, das reißt da schon wieder. Ja, do is irgendwie gar koaner. Do is einer. Aber wir brauchen mindestens drei immer. So, pass auf, ja. Do is aa nix. Jetzt könne ma wieder in das Latino-Gebiet. Aber wir sollten uns mol e Auto besorgen. Get out, punk! What the hell are you doing? This is bullshit! Look where you going! My back, I'm out. So, wir haben schon wieder en Fahndungsstern, aber das sollte gleich wieder weg sein nochmal. Hoff ich zumindest. Do san welche. Do war e Polizist aa wieder. Jetzt is er weg grad. Geh halt weg. Do hinten is e Polizist.